ولجميع المشايخين ومعلمين، وخصوصا مربي روحنا عليم العلامة الحاج أبي محمد آمين بدل الشمس الولي المستور الحاج محفوظ شيخ محمد عبد الله الحسين محمد ياسين بن الشرف السيد من قدس الشيخ محمد بن علي المدني، وخصوصا العارف بالله شيخ عبد الصمد بن عبد الرحمن بن مصر، وخصوصا جدي شيخ عبد الرحمن سليم، خصوصا صاحب الولاية بهذا على ما نوى شيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim, wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil 'azim. Al-azizil alim adada kulli harfin kataba yuhsabu 'abadan 'abidin dhahara dhahirin. Radiyallahu anni wa ankum wa an jami'il muslimin. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah atas semua nikmat-nikmat yang diberikan. Di antaranya nikmat Islam, iman, dan menjadi umat Nabi Muhammad. Dan lagi diberikan panjang umur, mudah-mudahan digunakan di dalam taat dan ibadah kepada Allah. Diberikan kesehatan dan keafiatan yang sempurna, dan mudah-mudahan barataan kita selamat dunia akhirah beserta husnul khatimah bi ghairi hisab. Mari sama-sama kita berniat di hati, sengaja aku menuntut ilmu karena melaksanakan suruh Allah Ta'ala. Salawat dan salam senantiasa tercurah kepada Nabi terbaik, insan termulia, kekasihnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kerinduan bagi segala hati yang beriman, yaitu Abul Zahra Abul Qasim Sayyidina wa Habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu pula kepada para sahabat, kerabat, keluarga ahli bait, zuriat-zuriatnya Rasulullah, dan semua orang-orang yang menolong agama Allah, yang ikhlas li'ila kalimatillah ila yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Qala al-musannif, berkata Syekh Abdus Samad bin Abdurrahman Falimbani, dan setengah daripadanya hendaklah engkau mengata akan kebajikan mereka itu dan diam daripada kejahatan mereka itu. Jadi bakawan disuruh kita ketujuh memujinya, jadi kebaikannya diingat dan keburukannya jangan dikoyak. Kebaikan inya rencaki diingat, namun keburukan inya jangan dikoyak. Jangan terpaling. Kebaikan kita diingat-ingatakan, keburukan inya dibuka-buka, ini terpaling ngarannya. Jadi disuruh adalah senantiasa adabnya ketujuh mengingatakan kebaikan orang, bukan mengingatkan kebaikan kita. Nang rancak terjadi, kita mengingatakan kebaikan kita. Mun itu Bang Guru, salah. Jawabannya salah. Menurut siapa? Menurut Rasulullah yang disampaikan oleh Al-Imamul Ghazali rahimahullah ta'ala di dalam ini kitab.
di kita walau berisi kebaikan lawan bini, walau berisi kebaikan lawan anak, walau berisi kebaikan lawan laki, kada usah dikuya-kuya. Nang bujur sebutlah kebaikan laki, ingatlah kebaikan suami, ingatlah kebaikan ayah dan ibu, ingatlah kebaikan dang sanak, dan tutupi segala keaiban, kecelaan, kehinaan mereka. Itu adab. Jadi bila kita timbul itu ada rasa, timbul hendak atau keingatan, seorang rasa baikan lawan ingat tuh, rasa kawa rancak mengabulkan hajatnya. Panjang itu kisahnya kena. Kenapa jadi panjang? Ya timbul kena hendak minta hargai, hendak minta balas. Kehendak kita nih, apabila kita baik, orang baik juga. Itu kehendak kita. Kehendak Allah lain. Kada semestinya kehendak yang kita turutkan yang bersumber dari nafsu, itu kada pantas. Karena sumbernya nafsu, sehingga kena timbul hendak minta hargai. Mun sudah kada dihargai, lalu berucap. Ya laki itu berucap, bini berucap. Orang lainnya pian hargai ya ulun, kada pian hargai lalu. Timbul kalimat apa, jadi keluar kalimat jahil nang kada beilmu sebujurnya, kada mengerti. Itulah bujukan syaitan. Keluar ujar nang bini, orang je ikam hargai ini, timbul aku kida ikam hargai, maka aku menolong ikam. Sudah, kalau belum lawas sudah merasa berisi kebaikan lawan laki. Mun bakesah kebaikan, tak banyak kebaikan kuitannya, kada seorang. Yalah. Abah umainya menggaduh mulai dalam parut sampai keluar, lawas kalau seorang hanya setahun 2 tahun timbul hendak minta hargai. Uma abahnya nang menggaduh sing tukan, biasa saja. Jadi nang bujur itu kita ketujuh mengingatkan kebaikan orang, kitanya ketujuh mengingatkan kebaikan orang, dan kada membuka-buka aib siapapun. Ono guru jaman kada baik, kada ditolongnya lagi. Nah ini ngarannya kada nang iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ini iyyaka na'budu wa iyyaka kawan ngarannya. Wa iyyaka wan nasta'in. Banyak akhir zaman ini locok manusia, lebih percaya lawan kawan daripada lawan Tuhan. Aneh juga biar. Undanya sebasalah mun kada ini. Terus nyawa di hadapan Tuhan saban hari kita ini sul dipandang, disaksikan, dilihat, dikawani, dan kada pernah dipisai oleh Allah Subhanahu wa taala. Masa malu lawan manusia, kada supan dengan Allah nang menolongi setiap saat. Di mana iman kita kepada Rabbul Jalilur Rahman, Allah Subhanahu wa taala. Pandangan manusia tuh hal buntung. Coba pian di saat kepelipitan, di saat kada mampu menolong, siapa yang mampu menolong? Wa iyyaka nasta'in, Rabbul alamin, Allah Subhanahu wa taala. Jangan dipermainkan iman. Lubang kubur bahadangi. Hati-hati dengan iman, berbahaya. Kali aku lawan kawan ini sebagainya. Kada kayak itu. Kalau iyyaka na'budu, tetap wa iyyaka nasta'in. Kalau menyembahnya kepada Allah, tetap minta pertolongannya kepada Allah. Ini biasa ditolong nih bang. Bagi kita patuh lawan orang sugih, kemudian orang sugihnya nang kata paham ilmu agama,
tahilap sedikit ya kita kada deherannya juga lagi itu ngay bujuran bujuran orang tuh bisa mulia karena bisi ilmu ilmu nang diamalkan hasilnya taqwallah bukan tikullah. Ada kalau orang bahari pelajaran nggih kita kada bekitapan ya di rumahnya di tengah pehumaan pulang kita jangan belampu bakadap karena ilmu ini rahasia benar. Cacak aja tuh mendengar ikam masuk surga aja apalagi ikam manusia nang si murid kada paham nih mahadangi sampai subuh ngopi dulu kan besok dengarkan itu bahwasanya siapa tahu ngaran ini maka inya masuk surga. Cacak aja bila mendengar masuk surga. Menelinga ay nang murid nih juga bakadap pulang. Benyamuk hakonnya tadi. Ujar gurunya tikullah. Oh, iya, gurunya aja bungol mendengar hakon. Orang takwallah tulisannya. Ini tahu tulisannya membaca luput. Padahal tikullah dikiranya nama itu nang mula masuk surga. Padahal takwallah, takwa lawan Tuhan itu menjalankan suruhnya dan menjauhi larangannya. Takwarannya dikiranya ya. Nggih, hati-hati juga. Membaca aja luput tikullah. Orang takwallah nya tikullah. Dikira itu menyebabkan masuk surga. Bujurai orang nang takwa lawan Tuhan adalah insya Allah masuk surga dengan rahmat dan anugerah Allah Ta'ala. Jadi bukan bacaannya tapi gawiannya. Ini menggawi nang disuruh dan menjauhi nang dilarang. Kedua-duanya karena Allah. Menjauh yang dilarang karena Allah bukan karena supan. Okay. Menggawi nang disuruh harus karena Allah. Jaumanya berjumat lah hari ini. Inggih Jumat. Supan aku lawan orang parak masjid tuh aku aja lewat situ. Aku kada turun supanan. Itu karena makhluk maknanya. Jangan harus lillah. Kenapa jauh menjadi turun? Allah nyuruh. Ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-salati min yaumil jum'ah fas'au ila dzikrillah wa dzarul bai' Dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Wajib apabila ada hujur syar'i. Hujur syar'i. Hujur syar'i itu pembahasannya dalam fikih. Sini. Hujur syar'i itu 3. Hujannya lebat. Masuk daring. Apalagi dah, hujur syar'i nang 3 dah, nang hujan lebat, lawan kering, pokoknya berdoa pada mudahan Jumat nih hujan. Ada juga orang loco. Hanyaran bisi mobil hujan anak mak hujan bah hujan kita benaung mancap ya benaung rumah orang padahal seorang dalam mobil mbah dudukan keluar kada mobil bungolnya jana mama kita nih jaka mobil juga kan kehujanannya padahal sudah bapayong juga lah. Alhamdulillah. Mudah-mudahan kita belajar setahap demi setahap
kita hobi dan suka, dan ketujuh mengesahkan kebaikan orang, dan kada hobi dan kada ketujuh mencari dan membuka aib orang lain. Itu ya. Dan hobi kita, kehobian kita adalah bahwasanya siapapun, baik nang para bini, anak, laki dan sanak, katujulah mengesahkan kebaikan-kebaikannya, dan mudahan jangan ketujuh membuka aib-aibnya. Sampai kepada orang yang meninggal dunia, uzkuru mahasina mautakum. Uzkuru, kesahkan, sebut, ceritakan kebaikan-kebaikan daripada orang yang meninggal. Rasulullah menyuruh uzkuru mahasina mautakum. Bila kaika meninggal, kesahkan lawan cucu sidin kaika ini. Jangan dikesahkan nang kada baiknya. Jangan uzkuru mahasina mautakum. Sebutakan, kesahkan, ingat-ingatakan kebaikan daripada almarhum almarhumah yang telah meninggal dunia. Bagus. Ya kadang kayak orang mahaul, orang-orang soleh dibaca manakib sidin. Ya Allah. Banyak kada sedikitan manakib. Nakib itu ribuan butingnya ya Allah. Tinggi. Kada nang saya seman aja bang. Kada nang saya Abdul Qadir Jailani itu. Orang soleh itu berataan besi manakib. Jangankan kita aja isi aja kalau. Namun mudahan manakib kita diisi hal-hal yang bagus. Mudah-mudahan segala dosa dan kesalahan kita berataan diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita ini ya seperti ini majelis akhir zaman gantian uzlah. Jadi kita di rumah walau kada uzlah lagi, walau kada khalwat lagi di kamar, cukup dengan istiqomah hadir di majelis tiap bulan istiqomah gantian uzlah. Karena di dalam ilmu tasawuf uzlah itu wajib hukumnya. Kenapa? Karena Rasulullah uzlah. Ya kah? Nang kaguha dah. Jakanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kada khalwat uzlah kaguhan itu kada apa-apa kita, karena kita hendak mutabaah dengan Rasulullah, ya uzlah. Maka majelis seperti ini akhir zaman orang sudah pada sibuk masing-masing gantian daripada uzlah itu. Makanya mudahan jangan kada hadir, gantian ada waktu. Maka seperti ini kita kada bapandir orang khalwat itu kan. Ini sama khalwatnya dan hukumnya dari. Karena orang khalwat itu banyak orang ulun tak korihing. Wah ini hanya dilajari nang sebulan 2 bulan atau nang setahun. Guru jelajari pangulongnya nak khalwat. Jadi ulun tak korihing. Pikih aja kata piruus lagi. Ini tauhid belum tuntung. Balo. Adab orang hendak uzlah, adab orang hendak khalwat itu satu paling kadabana di hati, merasakan dengan jujur aku nang paling kada baik daripada seluruh makhluk Allah Ta'ala. Itu nang timbul dulu. Apabila menganggap diri baik, menganggap orang lain kada baik, aku nang masuk kamar karena nang di luar ini sudah kada baik lagi. Salah adab ya guru, salah adab, luput adab khalwat itu luput. Di mana salahnya merasa diri lebih baik daripada orang nang di luar. Seharusnya perasaan nang timbul orang nang hendak khalwat merasakan bahwasanya aku nang paling kada baik, kasihan nang lain kalau pina atau umpat kada baik, makanya aku uzlah ke kamar. Nah, itu adab. Banyak lagi adabnya.
Di kada kawan nang sembarang masuk kamar ya kalau WC aja kita masuk ke kamar binian hamuk orang. WC aja lagi kamar keluar. Oh. Emangnya di kamar itu hendak apa? Kan orang keluar tuh Quran dibaca, ya kalau zikir dibaca, istighfar dibaca, sholawat maginnya dikuati. Nah orang-orang nang hobi bersolawat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam itu nanti nur salawat itu apabila kita meninggal inya dihadirkan Tuhan di dalam kubur membentuk seperti wujud makhluk nang bungas mun kawan tuh bungas dalam kubur. Ujar malaikat mungkar nangkir marrabbuka, ujar nur salawat tadi, nu jawab pajaikam jawabannya Allahu Rabbi. Kurang nih bapander ka tetapi bapander umpamanya. Apabila perlu hanya bapander diam ya. Tapi inya tunggul bila berselawat. Kadang untuk aja tahu lah nyawa unda ni 300 sehari istiqomah bana selawat sudah. Nang dipandeni orang sudah 1000 10.000 istiqomah berdiam aja. Jadi hati-hati juga nang iyanya gawinya iya gawi sudah gawi. Apapun gawian kita nang zahir insya Allah ada aja waktunya, ada aja. Dan kada boleh kada yakin man shalla alayya alfa marratin lam yamut hatta yubashshira lahu bil jannah. Siapa yang bersalawat kepadaku kata Rasulullah 1000 kali kada dimatikan Allah Ta'ala hatta yubasyira sampai diberi kabar gembira ya nang dilihatkan Tuhan surga tuh. Babila pian nang hadir di majelis ini istiqomah sholawatnya 1000 kali sehari semalam kada pernah kurang. Babila pian tamimpi surga sedang bawasiat sudah parah hatta yubasyira lahu bir jannah mimpi bidadari ka umanya aku jahanu mimpi kawin doan bidadari malam tadi bungas pana ikang tersinggung umanya mana bungas lawan aku kada apa-apanya lalu ikang nih putih umanya aja bati parak. Jadi orang beriman kita khususnya harus tahu cagar bulik lah, jangan kada tahu. Rugi orang beriman, apalagi orang majelis cagar kada tahu cagar bulik, wajib tahu. Ya Pak Guru ya sudah, salawat jangan kada dibaca, apalagi sudah. Ini mencari yang aneh-aneh. Nama Tuhan 99 ya, satunya siapa ya guru ya? Nang 99 ya kada hafal lagi. Inggih. Hafal kada, paham kada, mengamalkan belum. Timbul mencari nang satu. Ya aneh akhir zaman. Siapa nang marangsang nang aneh daripada nafsu kita atas gesekan iblis. Nafsu itu hendak nyaman, kada hendak sakit. Nang ada digawi nya provinsi apapun kita insya Allah ada aja waktu sebagaimana kita nih berataan ada aja waktu minum ada aja waktu makan ada kalau adalah punya ada lagi waktu makan minum Inggi loyo awaknya apalagi kada beguringan loyo. Kayak tujuan rohani kita mun kada dimakaninya loyo kasihan. Loyo. Rohani itu perlu makan.
Maka santapan-santapan rohani, makanilah diantaranya makanan rohani bersolawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangan kurang lagi 1000 kali, jangan. Nang maajar di sekolahan kau aja tasbih jangan pinalepas lagi di kentong, jangan. Alah, buat aja di kentong biar disambat orang. Taketek juan itu kah kadakah. Udah berdiam aja, tasbih undai juga tuh, montok undai juga, tangan undai juga. Unda hidup kada karena nyawa, hidup unda karena Allah. Tapi kedosa apa enggak itu? Urusan nyawa menggak diunda apa? Urusan nyawa dah menggak diunda apa? Nah, kita kada milik mereka, namun kita milik Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Nang kada bisa tasbih, jangan kada nukar tasbih. Nukar. Lun gure sebutingannya aja jauh mah. Tasbih itu nang 15.000 ada aja di Jawa 2.500 gin banyak. Nggih, mandak bapasan gen nukarakan 50. Bujuran, jadi andaki jadi mana-mana karena bila ada orang kata pe batasnya ujulungi, berkat banavian bujuran tak? Ini jangan pindah pangasit napa juga. Ini warisan ya, baik mewariskan amal sedekahun jariyatin, ya kah? Termasuk sedekah jariyah yang terus mengalir sampai kita dalam kubur adalah sedekah tadi. Duit-duit nang pian sedekahkan mengalir tak? Ada singampihan kena. Nah, mudah-mudahan kita janganlah rugi kita. Bujuran sekali lagi rugi. Apabila orang beriman apalagi duduk di majlis istiqomah mencagar kada tahu lurung bulik cagar bulik rugi kita. Banyak jalannya, arti banyak jalannya banyak nang memadahkan, dengan ini menyebabkan kita husnul khotimah dan seterusnya. Cuma kita koler menggawinya, ini masalahnya. Gawi, jangan gak ada digawi. Urang bauntungai badatan sekedar memandang, kita jua nang menyandangnya. Apa dah? Sehebat apapun orang menilai kita, sehebat apapun orang mengasihi kita, sehebat apapun orang mencintai kita, tetap kita di dalam kubur sendirian. Mudah-mudahan nur salawat tadi mengawani. Nang khusus adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menemani di dalam kubur kita. Hidup nih kayak itu. Siapakah? Nggih, artinya kada bapilih bulu toh, tabal katipis ke bulunya, berbulu kah kada. Pandangan hidup tuh enggak itu. Apapun nang kita gawi, apapun nang kita kerjakan, nang maulah hati kita senang, nang maulah hati kita gembira. Ketika kita gembira, tanya hati kita, gembirakah kadakah Rasulullah? Atau itu yang penting. Di saat kita gembira dengan sesuatu keberhasilan ini dan itu, di saat kita senang dan himung dengan sesuatu ini dan itu, nang sesuatu nang ulah kita himung, nang maulah kita senang, nang maulah kita gembira, apakah juga Rasulullah gembira? Itu pertanyaan dan perlu dijawab masing-masing. Banyak nang kita senang dan kita himung, namun maulah Rasulullah sedih, itu banyak. Itu pedoman. Itu pedoman kita, kegembiraan kita nina Rasulullah gembira juga, kita himung kita senang Rasulullah himung juga. Nang paling hebat akhlak orang-orang soleh, apabila Rasulullah senang aku kada hendak senang, apabila Rasulullah kada gembira aku kada hendak gembira. Itu orang wali gitu. Kita kada usah gitu. Kita ini cukup nang aku gembira nih, nang aku senang Rasulullah senang juga, ya cukup sudah. Asal jangan kita himung, kita senang, Rasulullah sedih. Nah ini, maka ini nang cagar membantu dalam kubur. Syafaati li ahlil kabair min ummati fi yaumil qiyamah.
Ini nang cagar, nang kawan-kawan di dunia tadi, aduh, baca Yasin gen binata jangka langkau aja dikubur nggih. Oleh kada purun jako ja kada hadir, Allahu Akbar. Dan nak baduhulunya bulik nak behera, macam-macam alasan nggih. Lantar padahal pinakawan kental bana di dunia. Kadada seiyanya, kadada sebujurnya, kadada nang bujur-bujur mengawani kecuali Allah dan Rasulullah. Jadi kita berusaha sisa umur ini, mudahan apa nang kita gawi, nang kita kerjakan adalah menghimungi Sayyiduna Muhammad dan mendapat redha daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Di malam hari ini Nabian menyenangi Rasulullah. Mudahan kita senang juga. Ciri khas doa diterima, ciri khas ibadah diterima, senang menggawinya. Bila berdoa tu pina senang, pina gembira, tanda doa tu diterima. Mun pina berdoa tu pina bakakarasan, lambat sedikit. Makanya rahasia, apabila minta doakan lawan mama atau abah kutika hati sidin himong, kutika hati sidin gembira, tu kabul tu ngai, kabul. Baki apa guru jah, mama ulun tu penyangitan nyawa nang kada bakal. Coba bawakan gula 10 kilo, baras 10 kilo, duit 10 juta, Masidin mengangkang tertawa. Kita doakan, ya tu kabul, 10 juta gantian Tuhan CM. Ada bisa memancing. Amfik mampil gaib, yaktika mampil gaib. Pancinglah undang galah dengan undang nang halus, maka akan dapat undang nang bahasa sengot. Ngonol dah. Punjunan mana punjunan? Amfik mampil gaib, yaktika mampil gaib. Keluarkan duit nang di kentong nyawa, maka akan datangan duit nang gaib daripada Allah Ta'ala. Ini duit di kentong gak ada akan keluar, maharap hibak kentong locok. Orang undang halus nih itu digugurakan diandaki unjun mah undang galah mematuk, maharap undang galah mematuk, unjunnya kada diumpan nih, baik digalau. Paham lo? Paham lah. Amfik mambil gaib, ya sika mambil gaib. Paham je lo? Maharap orang memuliakan seorang, menghargai seorang dan seterusnya, seorang seumuran kada so menghargai orang. Kada surah memuliakan orang. Maharap duit hibak di kantong, duit di kantong na ada kada suah keluar, ya banyak bertambah. Kada mana. Ya unjuni undang ganal dengan undang nang halus dulu. Punjunan paham badang ini. Mun punjunan kada paham juga ampe munjun. Ya apalagi. Mun punjunan tuh sot kada paham juga ini. Yalah, itu kalau punjunan lah. Bukti orang tuh bisa munjun sampai ke rumah galahnya tuh bujur. Kata guru aja, ulun dapat gonol bana kesahnya belum bujur, karena kesahnya. Mun sampai ke pelataran ulun tuh galahnya, nah bujur, orang ini bisa munjun. Bisa jualnya nukar guru, yang penting sampai ke rumah. Nggak tahu, yang penting sampai ke rumah kesahnya program gonol-gonol, gonol-gonol lainnya terabang nang bujur nang bisa menembak peragam nang kena tuh sampai ke rumah ada di pelataran tuh peragamnya, iya bujur tuh. Amfik mampil gaib, ya'tika mampil gaib. Alhamdulillah. Jangan pian minta doakan lawan abah mama di saat pikiran sidin kacau, di saat sidin kalut, bah. Jangan mendoakan gini mama sidin siapa pian. Bujuran mau. Sidin lagi mau. Pian mau ke pulang lagi nya. Jangan.
Jadi apabila hendak lakas kabul, doa kita diijabah oleh Allah Ta'ala, minta doakan lawan abah atau minta doakan doa mama dengan syarat himungi sidin. Asalnya kalimatnya nangka itu, doa kita lakas kabul dengan berkat doa mama dan abah ketika hati mereka sedang senang. Kesenangan dan kegembiraan hati ayah ibu kita menyebabkan pintu langit dibuka oleh Allah Subhanahu wa taala. Ridallah fi ridal walidain wa suqtullah fi suqtil walidain. Gibelang kuitan tuh jangan tangan 10. Jangan. Nang bisa menginang bawakan sirih lawan kapur gambirnya. Nang bisa berokok bawakan rokok. Kategori disangiti mama ulun zaman merokok ya abah. Tapi abah senang. Masidin bah melihat mamodo bungkus surya pian kurihing jauh-jauh. Bah farak tuh hancap aja minta doakan. Bujuran toh. Inggih bujuran toh. Apabila doa kebaikan siapa yang lakas kabul abah. Bujuran tuh anak tuh pembabal kayak apa aja, kada dapat kayak apa aja di sekolah. Apabila mau ayahnya tuh sujud di sepertiga akhir malam memohon kepada Allah Subhanahu wa taala dengan hakikatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, insyaallah bihaqqi Muhammad wa bihaqqi ali Muhammad bihaqqi Muhammad bijahi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qabul. Abah itu doa nang bagus-bagus lakas kabul. Mama itu mendoakan nang kada baik lakas kabul. Mama. Jadi hati-hati mama itu bilanya menyumpahi lakas kabul. Abah itu sumpahnya kata piharat, tapi doanya harat. Nah, itu tuh ulang. Ini wujuran. Aja anak tuh, munnya abahnya. Nang ali ini anaknya kata pendapatan, abahnya pengoler pulang. Nah, ini nang mulang alih. Ini wujudan di sujud terakhir itu minta kepada Allah Subhanahu wa taala, maka anak kita itu insyaallah akan sukses. Ayo kan. Nanu begetar langit apabila seorang ayah itu memohonkan kepada Allah untuk anak-anaknya insyaallah. Di sepertiga akhir malam tuh jam 1, jam 2, jam 3 bangun. Bangun. Nggih paling kadal memohon keampunan, ya Allah ampuni dosa ulun dan dosa anak-anak ulun. Sayangi anak-anak ulun ya Allah, kasihi. Karena apabila inya maksiat ya Allah, kasihan kakasih pian Rasulullah. Anak ulun ini hamba pian, anak ulun ini umat kakasih pian. Apabila ia melanggar nang pian haramakan, kasihan Rasulullah sedih ya Allah. Ulun sebagai orang nang pian beri tanggung jawab dan amanah terus berusaha mendidik dan memberi nasihat dan mendoakan. Namun ya Allah, apabila pian kada menolongi ulun, apabila pian kada membantu ulun, maka anak ulun kada akan jadi orang baik. Tapi apabila pian menolongi, membantu dan merubah akan sifat nang kada baik anak ulun menjadi anak yang baik, ulun yakin anak ulun menjadi orang yang soleh. Jadi jangan muyak nih sekali wara sudah guru aja. Berapa kali? Sekali Jepang seumur hidup, sekali wara permintaan gonol benar. Mendoakan sekali aja. Jangan putus asa, Allah Ta'ala ada aja. Jangan putus asa, Allah Ta'ala ada aja. Nggih. Sudah tauhid sudah belajar, tasawuf sudah jua, fikih sudah jua, bahkan nih masalah hati hendak tamat sudah kitabnya. Tasawuf nih kan masalah adab bakawan. Kan terakhir tatimah aja lagi nih. Khatimatul khatimah, penutup yang sangat bagus di sini babnya kan. Jangan putus asa, para abah, para mama itu juga jangan putus asa. Kita kada ada bisi apa-apa, Allah nang bisi segala-galanya.
Jangan pernah merasa percaya diri bahwa seorang kau merubah kebaikan daripada kejahatan, jangan. Tapi rasa akan dirubah oleh Allah. Rasa akan dibantu ya Allah, digani Allah dan disempurnakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi ringkasnya apabila doa atau kabul menggawinya atau pina himong, pina senang, nah, itulah. Iya. Nah, itu juga apabila guru tuh gembira, guru tuh himung, guru tuh senang, berdoa aja pian, kabul. Kabul. Nggih. Anu di hati itu nah, khusus sedang mengikuti dari awal ini kitab sampai ini malam. Guru itu boleh sampai 200, 300, sampai 600, bahkan ribuan boleh. Tapi yang disebut guru tabarruk, mengambil berkah. Tapi kalau nang di hati cukup saikung aja. Kenapa? Kena ngalih. Menurut Ibni Athaillah wa Ibni Ibad di dalam syarahnya Hikam, apabila kita hendak sakaratil maut kena bingung, ujar guru ini kayak ini, ujar guru ini kayak ini, ujar ini bingung dia. Di saat bingung itulah iblis masuk. Mun kita di hati seikungnya ujar guru, apabila mendekati sakaratul maut kayak ini, diam itu aja sudah. Lalu kadang celah iblis masuk. Nggih, guru tabarruk itu boleh banyak, namun guru nang di hati itu harus seikung, bujur-bujur mesra. Amun nang seikung jadi ingatakan nyaman. Apabila batawassul kada bersambat ngaran, kada. Orang nang bersambat ngaran tuh banyak ingatan. Kalau urusan pribadinya kada, ringkas. Coba lihat pianlah. Ulun dapat sanad dan ijazah karena belajar, duduk bujur-bujur mengambil ilmu dan sanad dan ijazah dengan guru. Bersolawat waktu di Madinah lawan di rumah ini lain dong, lain. Mun orang kada belajar ngitung itu bang, inya kada belajar. Lain. Kalau sudah sampai di Madinah, apalagi sampai dinamakan Raudah. Raudah antara mimbar mihrabnya Rasulullah dengan rumahnya Rasulullah dinamakan Raudah. Raudah ini satu tempat bayangan daripada surganya Allah Subhanahu wa taala. Itu kalau. Nah, apalagi berada di tanah Madinah, apakan lagi sedang berada di raudahnya Rasulullah SAW. Bagi orang nang belajar dan mengerti adab dan akhlak, nang datang ke sana bukan membawa ilmu, bukan membawa kesugihan, bukan membawa kemuliaan dan pangkat, semuanya cabut barataan. Makanya diganti kalau orang nang hendak tawaf itu diganti pakaian basariyah menjadi robbaniyah. Iya nang dipaculi pakaian ini. Sewujurnya memaculi akuan nang ilmu rasa miliku, harta, pangkat, kemuliaan pacul beratan, gantilah dengan pakaian ihram, pakaian putih. Nawaitul umrata wa ahramtu biha lillahi ta'ala. Apa bunyinya salawat ketika sedang berada di Allah? Kada lagi nang Allahumma salli ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad. Menurut sebagian ahli adab, menurut sebagian orang-orang yang ahli mahabbah, kada pantas dan kada layak kita menyebut nama kekasih Allah ketika kita sedang berada di hadapannya. Nang guru-gurunya tuh mengajar di sekolahan SD atau apa, kada layak kalau si murid itu berhadapan mengyongaran badap kurang adab. Beda.
Contohnya tuh, maka di sana menurut yang kita belajar dengan guru nang bujur, salawatnya cuma sallallahu alaika ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaika ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kada lagi sallallahu ala Muhammad, kada lagi. Apa? Sudah mesra, sudah berhadapan di kubbatul hadrahnya Habibil Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Cuma apabila orang kada belajar ya tetap kada kau berubahnya. Ya kada belajar, itu bedanya ilmu. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Ya sallallahu alaika ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaika ya Rasulullah sallallahu alaika ya Rasulullah sallallahu alaika. Wan artinya Allah sallallahu alaika telah berselawat atas engkau wahai Rasulullah. Allah yang berselawat kepada Rasulullah. Namun di arti itu sallallahu Allah telah berselawat oleh sallat ya fi'il, kalau telah berselawat oleh Allah atas engkau ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beda lah. Beda. Jadi kalau bujur guru itu seikung janang ada di hatinya, makanya kada bersebut ngaran. Dengan kalimat berkat guru, berkat guru, berkat guru, Fatihah, dah selesai. Ini alam semesta penuh dengan wujud gurunya. Tidak dilihatnya yang lain kecuali hanya wujud gurunya. Karena si murid karam di dalam wujud gurunya. Bukan wujud gurunya diandak di dalam hati kada. Tapi wujud dirinya nang karam di dalam wujud gurunya. Sehingga kiri kanan atas bawah muka belakang nang dilihatnya hanya gurunya. Hakikat guru huwa Rasulullah. Guru tadi membawa rahasia Rasulullah, guru tadi membawa ilmunya Rasulullah, guru tadi membawa adabnya Rasulullah. Mazhar zahirnya guru, hakikat dalamnya tetap Rasulullah. Wa'lamu anna fikum Rasulullah. Wa'lamu katahui laikam baratan fikum di diri kamu, bahwasanya adalah fikum di diri kamu jauh isim anna apa? Bahajat nasab Rasulullah. Wa'lamu anna fikum Rasulullah. Mundalil lawan Rasulullah itu. Mundalil lawan Tuhan. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Wa huwa Allah ma'akum serta kamu aina ma di mana aja. Kuntum kamu berada. Di dalam parut bumi kan tetap wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Rame. Jadi bila ada hajat kadang alih, kadang ujar guru ulun, kadang alih berkat guru, berkat guru, berkat guru, Fatihah dah. Kadang berkat guru si Ano bin si Ano itu kan nang guru tabarruk kayak itu. Amun kita guru seikong aja, gak ada bahasa membet loh. Adabnya tadi berkat guru, berkat guru, berkat guru dah. Nah itulah bawalah guru itu terus menerus apalagi berdoa, jangan pernah meninggal paguruan. Seakan-akan nang mengangkat tangan itu guru, seakan-akan nang minta tadi guru kepada Allah Subhanahu. Amun terus menerus guru nang dihadapakan. Ketika kita ziarah membawa guru kita terus menerus, berarti hakikat nang ziarah adalah guru. Kita tetap di belakang. Apa ittiba ngarannya kalau Allah mah ikut bang. Dah mau pang guru nang di belakang seorang nang di muka. Tetap guru nang di muka, seorang nang di belakang. Kemana aja itu dibawa.
Itu jangan pindah keluar lagi, terus menerus itu dalam ingatan, dalam musyahadah, dalam pikiran. Sudah dalam kitab sini sampai jaka bajikir aja sambil memusyahadakan wujud guru seraya wujudnya Rasulullah, seraya menghadirkan wujudnya Rasulullah. Sudah dijelaskan ini masak mana dalam majelis ini sudah. Ini sudah hendak hampir setiap kali majelis. Kenapa diulang-ulang supaya nyaman memakai dan merasuknya. Dan mudah-mudahan bujur kawa ma'amalakan barataan. InsyaAllah kawaja dengan syarat jangan tapi menggaduhi urusan orang dan kada usah menilai orang. Lupang menilainya tuh banyak dosa, maksiat sebagainya. Inggih, hati-hati. Inggih. Nya kada badap sebagainya, hati-hati. Kalau pindah seorang kada badap juga. Nggih, hati-hati. Kadang kita begitu mudah untuk mentok, mencap, menilai orang lain, tapi kita kada sadar tentang diri kita. Ya sudah tadi, mudah-mudahan kita ini sadar sesuai yang dikatakan oleh Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala. Kita ketujuh mengatakan kebaikan orang lain, dan kita kada ketujuh untuk membuka aib orang lain. Jangan dipaling, mudahan kita kada jodoh, kada ketujuh membuka ingat-ingatakan kebaikan diri, kada. Jangan diingatakan. Dah lepas. Kayak orang buang hajatnya belum dah selesai. Jangan diitihi, kadang ini kada gaduh tadi bercampuran. Jangan dah. Lah. Kebaikan mana kita nih? Allah nang baikan. Berkat Rasulullah. Muntung, ilat, gigi, suara ini Allah julungi berkat Rasulullah. Mana kebaikan seorang? Ingat dong, Allah Ta'ala itu kuasa. Inna Allah ala kulli syai'in qadir. Hati-hati, hari ini waras, esok kegilaan Tuhan menghendaki jadi Allah tuh kuasa. Hari ini berumah sempurna, esok burik de perumahan boleh jadi kegusangan. Jangan menentang azabnya Allah. Idza arada syai'an la yaqula lahu kun fayakun. Oleh karena itu, jamaah majelis yang sangat ulun cintai dan ulun sayangi, sebagaimana majelis induk malam Jumat menyatakan kadada nang memberikan keamanan, kenyamanan, ketentraman dan keselamatan di dunia dan di akhirat kelak kecuali Allah dan Rasulullah. Itu yakini. Itu yakini, jangan ragu-ragu. Cidin kuasa benar. Kuasa benar. Bujuran ulun malam-malam kadang santai, kadang makanan nyaman, tapi giginya sakit, napa kabar? Sate ada, kambing ada, giginya sakit, sekali mamah aja kujul-kujul, maulah nyaman. Ada, kalau bang pendak makan ini nyaman benar. Nyaman itu kalimat datangnya daripada Allah. Ketika dikehendaki Allah, rasa nyaman itu hadir di lidah kita, memang kehendak Allah. Tapi mun kehendak Allah biar makanan nyaman, tapi Allah kada menghadirkan nikmat nyaman itu di lidah kita, kayak apa aja kada akan pian dapatakan. Apa guru aja? Untung hibak sariawan. Jangan undang-galah. Ratik undang aja masuk minta kociak sudah. Jangan, Allah Ta'ala jangan wujudan. Jangan ditantang-tantang. Oleh karena itu apapun nikmat sidin, jangan kada disyukuri. Kada dan halusnya sebujurnya nikmat Allah itu semuanya besar, semuanya gandal. Bari orang faham dan mengerti, karena nang mengunjuki maha mulia, maha agung dan maha bijaksana, ialah zat yang maha sempurna, Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Jadi jarwah julak bahari Sidin murid Guru Ahmad Ghazali. Guru Ahmad Ghazali itu ayah daripada Guru Munawwar dan Munawwir. Jadi Guru Munawwar itu rencak dihimpu arwah julak karena anak paguruan. Aku aja julak biar sugih kayak apa aja guruku tetap aku bari. Biar sugih kayak apa aja guruku tetap aku bari. Jolon kenapa? Karena justru kewajiban murid membari guru. Si guru kada boleh berharap dibari, wajib bagi murid membari. Satu jasidin menjunjung tinggi suruh Rasulullah. Tangan yang di atas jauh lebih baik daripada tangan yang di bawah. Artinya membari itu lebih baik daripada orang yang dibari. Jadi kita luput benar mau hendak minta bari itu harus luput. Di hati itu timbul hendak minta bari terus. Lagi terlalu berharap benar lawan kawan. Nang iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yalah. Itu tuh. Kadang nang iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in lagi wa kawan nasta'innya. Jangan rugi kita. Jam berapa? Dan kata Imamul Ghazali rahimahullah ta'ala wahdar muhalata mutafaqqahatan zaman la siyama al-mustaghilina bil khilaf wal jidal wahdar minhum fa innahum yatarabbasun minka bihasadihim raibal mu'nun wa yaghsa'una ilmaka bidzunun wa yataghamazuna ra'aka bil ghuyun wa yasuna 'alaika 'asaratika fi 'asaratihim hatta yahyauka biha fi ghaidihim wa manadhiratihim. Artinya takuti olehmu bercampur dengan orang yang baru belajar fikih. Pada zaman ini istimewa pula orang yang masgul. Masgul itu sibuk mengurusi fikih aja. Fikih itu wajib. Bukan kada wajib. Istinja, cara wudu, masalah air, sampai mandi wajib. Ya Allah fikih kalau telah cara sembahyang, puasa seterusnya wajib. Yang penting di fikih itu selesai fardu ain. Itu dulu. Nang fardu kifayahnya ujar sidin yakni Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala orang nang kuat memperdalam fikih sibuk habis waktu fikih aja nang dikaji. Iya ujar abadi sekumpul bahari itu hendak belajar lawan guru Seman mulia. Ya kalau ngaran Sidin Muhammad Seman Abah Sidin mulia itu kalau tuh. Jadi Seman mulia membawa kitab fikih I'anatul Talibin kah atau Fathul Qarib kah Nubejuri ajar guru Semanang nyawa bisa haid kah tokajut bisa haid kah nyawa maka sudah umur kayak ini hendak fikih aja nang dituntut lagi memangnya bisa haid punya bisa haid bujur aja menggadi urusan fikih umur sudah 40 lebih bapaknya fikih aja nang dituguli bukan fikih kada perlu dan wajib berdoain karena dari Rasulullah SAW nang fardu kifayahnya sedang-sedang aja. Kemudian tauhidnya nang perdoain selesaikan nang dituguli tasawuf. Fikihnya bujur, tauhidnya bujur sudah, tasawufnya sampai mati. Karena tasawuf itu membaguskan hati. Semua ilmu nang perdoain wajib dituntut. Nasihat daripada Imam Ghazali untuk kita berataan.
Takuti ujar Sidin, olehmu bercampur dengan orang yang baru belajar ilmu fikih pada zaman ini istimewa pula orang yang masgul dengan belajar ilmu khilaf. Khilaf tu khilaf ya, yakni belajar masalah yang bersalah-salahan ulama di dalamnya, dan ilmu jidal yakni pada belajar ilmu yang membawa kepada berbantah-bantahan di dalam masalah ilmu. Maka mereka itu menanti-nanti dengan dikau akan sesuatu kesalahan dan kesusahanmu yang datang akan dikau pada masa itu, karena sebab hasad mereka itu akan dikau. Guru Bahari menasihati, boleh aja Yazidin belajar ilmu madhab Imam Hanafi, Imam Maliki, Imam Hambali. Cuma Yazidin kita Imam Syafi'i bujur-bujur dulu. Ini dengan mazhab Imam Syafi'i aja tapi bujur lagi tapi tahu hendak kisah nih supaya hebat padahal bungul aja guru, bungul. Akhirnya kadada berisi kekuatan. Sebuti-buti enggak ada berisi kekuatan akhirnya. Kenapa? Fikihnya Imam Syafi'i aja kada bujur, hendak empat dan Malik, pindah nyaman Imam Malik, berpindah pulang Imam Hambali, berpindah pulang, kadada. Orang maka mendusur aja guru sampaian badatan seorang loncat sana loncat sini aja lagi masih kenapa iya tuh bang, hati-hati. Jadi hati-hatilah bakawan bercampur dengan orang-orang yang baru belajar fikih. Lama kayak orang belajar kun tahu juga benteh benar. Anyar mulai bebungaan, ayam jadi bentehnya. Ayam itu sepaknya juga. Apa aja ayam? Kambing-kambing patah batis santangnya. Bata tamu lawan nang bisa. Lo terduduk kayak juga. Jangan hati-hati. Karena orang-orang yang baru belajar fikih ini model yang kayak kesasahangan. Sedikit dia imam tuh ada salahnya. Salah itu. Lah. Jadi mun kita tak kumpul tak kawan lawan mereka, jangan tapi diherani. Dah selesai. Fikih itu kalbahri. Fikih itu seperti lautan. Ilmu fikih itu ada kaul ini, ada kaul ini. Sudah makanya dipondokan, diatur kitab nang muktabar, nang diperpegangi, yaitu di Darussalam kah, di Pamangki kah, dan di sekolahan di Pondok Al-Falah kah, di mana kah? Itu dua kitab nang diperpegang fikihnya, yaitu Bajuri dan Fathul Mu'in atau I'anatul Talibin. Itu dilajari badatan sun pondok. Kenapa? Supaya muktabar, jadi pedoman dan jadi pegangan masyarakat. Supaya hukum tuh nyaman, jelas. Ila kena kitabnya Mahali Kailubi sudah. Wah. Gitu macam-macam sudah. Jadi nang standar, nang jadi rujukan orang banyak. Ini sedikit gini. Ini jangan orang kuitan je bentehnya. Salah mai ya buduk basuh tangannya di sungai, basuh batisnya di rumah. Hanya belajar. Padahal kada salah Allah. Boleh aja. Basuh muha, basuh tangan di sungai buaya timbul, nyambung di rumah kada apa-apa. Biar kada diulang, sah aja, sah. Nah itu kenapa Yazidin? Karena mereka, apalagi orang sudah masgul sibuk di dalam mempelajari ilmu fikih. Untuk apa ini kuat belajar? Supaya menjadikan, supaya dalil hujah, supaya akan mendapatkan kemenangan bila bahujah. Jadi tujuannya cuma mencari menang dalam hujah, supaya dipadahkan alim, dipadahkan pintar. Kita sadar dah barataan.
khususnya para anak-anak pondokan, alumni manapun sadar. Biar kita hafal hadis 1000 bahkan 5000 hadis. Al-Quran hafal, hukum paham. Tapi selama hati kita masih tergiur dan mengharap duit daripada manusia, kita belum alim. Belum. Biar hafal 5000 hadis, biar Al-Quran hafal, biar hukum paham, tapi masih beliuran dengan dunia, masih tergoda dengan dunia, masih berharap duit di tangan manusia, belum alim. Kenapa? Terdinding dengan Tuhan yang Maha Alim. Padahal gaji di perusahaan Tuhan jauh lebih hebat, jauh lebih banyak, jauh lebih tinggi daripada gaji di tangan manusia. Nggih. Apalagi je Ibnu Aqil aja kada hafal, Mutamimah aja kada hafal. Maka aku alim, di mana datangnya alim? Al ilmu nur. Ilmu itu cahaya, kan tahu ini jagar merusak, ini jagar membinasakan. Orang tasawuf itu kan 5 faktornya. Di antara yang 5 satu mengetahui ini jagar mencelakakan amal, ini jagar merusak nang kita gawi dan seterusnya tahu. Nur itu wujudnya Rasulullah. Rasulullah kayak apa? Nah, ya kita berusaha terus menerus, biar aja kada ikhlas dulu, cuma berusaha untuk ikhlas, gawi terus. Inggih, berusaha untuk ikhlas, doanya dihafali juga. Allahumma rzuqnal ikhlas fi talabil ilmi wa fi nasrihi wa fi jami'i ta'ati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, beri kami ini ikhlas dalam menuntut ilmu, di dalam menyebarkan ilmu, dan di dalam mengamalkan ilmu. Nang bujur-bujur lillahi ta'ala. Mudah-mudahan kita kada bakaku alim. Kita kada bakaku mulia, kita kada bakaku hebat, kita kada bakaku ini dan itu, kita tetap hamba sampai dalam surga. Tetap hambanya Allah, tetap dalam surga. Sampai dalam surga tetap jadi hamba. Kalau pang di akhirat nak jadi Tuhan, kada. Tetap abduhu, tetap hambanya Allah. Arti hamba, puncak pangkat kehambaan kada akan mempermasalahkan apapun yang didatangkan dan dikirim oleh Allah sebagai ujian dan cobaan. Apapun yang pian datangkan ya Allah, kada apa-apa. Ini wujud jadi hamba. Ya kayaknya tuh berucap, ya Allah, apapun nang pian katangkan, apapun nang pian kirim, apapun nang pian julungi lawan ulun, maka semuanya ulun anggap hadiah bagi diri ulun. Kada apa-apa ya Allah, ulun hamba, Pak. Ulun hamba, Pak. Apa tugas hamba? Menyelesaikan seorang hamba dengan tugasnya, yaitu menerima dengan hati gembira sesuatu apapun yang didatangkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hamba gembira. Hadiah, Bang. Kalau kisah babinian dak balaki guru. Gurunya kada hakun. Ada, ayo kalau nang kisah bismillahirrahmanirrahim. Babinian ini belajar lawan gurunya lelakian. Cuma babinian ini hendak bana balaki guru itu. Ujur juga kada salah. Ini hendak wajar aja. Ujar gurunya bismillahirrahmanirrahim. Ujar si babinian nang murid hendak balaki tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Ujar lakiku. Ada ujungnya.
Gurunya curiga sudah, mau dikata nyaman hati, punya gurunya ini penyangitan juga. Bismillahirrahmanirrahim. Ujar nang murid, Bismillahirrahmanirrahim. Ujar laki kok. Yak guru bulik aja nyogal, sudah cukup aja. Nan guru ini jahil juga, jahil. Timbul bebuang hajat, bungkus sidin daun keladi, dibungkus dengan sapu tangan, dikirim makan lawan si galuh nang hendak balaki guru tadi. Si babinian nang hendak balaki sidin nang guru tadi umahimungnya. Senang kan kakasih pengirimi. Di dalam sangka seorang perempuan nang hendak balaki guru tadi, kada mungkin kakasih ini mengirimi nang kada baik, kada mungkin. Pasti bagus, pasti baik. Itu kalau seorang hamba tuh berkeyakinan apapun yang didatangkan Tuhan, karena Allah tuh Rahman Rahim, Allah tuh Latifun Khabir, Allah itu liwar pengasih, liwar penyayangnya, kada mungkin mendatangkan nang kada bagus, kada mungkin. Keyakinan seorang hamba meyakini yang didatangkan Allah yakin bagus, walau pemulaannya uyuh lapah sebagainya, namun meyakini setiap yang didatangkan yang maha adil ini pasti bagus. Jadi apa keyakinan kita? Setiap yang datang ke wadah kita yakini bagus menurut Allah. Bismillah, minta tolong dengan Allah, minta gani dengan Allah. Babinian nang hendak belaki guru tadi, guru mengirimi padahal nang kada bagus ya kalau, tapi keyakinannya meyakini kada mungkin guru tadi mengirimi sesuatu nang kada baik, karena babinian liwar hendaknya kada mungkin nah kakasih munjuk binang kada baik, pasti bagus. Diamparlah meja, kemudian dilapiki dengan lapik nang bagus, diandaklah kiriman guru tadi, mujak kesepu tangan. Dalamnya daun kaladi, nang di dalam daun kaladin itu hajat, koda hajat guru itu tadi, gurunya pinada dugalan dia mungkin. Bah dibuka Bismillahirrahmanirrahim, ujar laki kok. Sebutin kan Bismillahirrahmanirrahim, ujar laki kok. Buka bah dibuka sekalinya apa? Mengilau amas sekalinya itu. Padahal idza arada syai'an yaqula lahu kun fayakun fa'alun liman yurid. Kada ada kesusahan Allah maulah tahi menjadi emas, kada ada susah bagi Tuhan. Nggih, satu kekuatan yakin babinian dari bujur, kedua maha kuasanya Allah Subhanahu wa taala, ketiga karamat Bismillahirrahmanirrahim. Siapa yang membaca Bismillahirrahmanirrahim penuh keberkahan. Apabila kada membaca hilang berkahnya. Buka lawang rumah kada bismillah, kada ada berkah hari itu. Makanya anak bini dilajari bila membuka pintu besokan bacalah Bismillahirrahmanirrahim. Apabila toko rancak kada ingat meninggal bismillah, adanya lawas song bangkrut kan. Kada guru ay maju, iya tuh kena penyakit apa kanang pinongkonol. Guru aja. Besan obat habis duitnya. Nya kada paham, kada mengerti tentang Allah. Tinggi dikiranya mbah ujung aja banyak, tapi kena sekali garing sekian obat, hitung-hitung habis. Nya kada mengerti bang, kada mengerti. Hanka itu juga mudahan babinian nang kata dapat mengaji nininya nah baisi keyakinan nang hebat. Masa kita nang hafal Fatihah, hafal wadduha, ya Allah, hafal alam nasrah, masa sedih aja. Alam nasrah hafal, ya kan? Apa jadi sedih dah. Mudahan
Mudah hajat-hajat qabul baratan dunia akhirah. Allah jangan ada nang sedih-sedihnya lagi. Kita berisi guru pun guru membawa ke pintu hadratnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan melewati hadrat Rasulullah masuklah kita ke hadratullah subhanahu wa ta'ala. Mudahan barataan dihimungi, digembirakan hatinya oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Amin Allahumma amin. Mudahan jangan jadi hamba napa-napa lah. Nanum-nanum nang balom babini jangan hendak jadi hamba napa-napa, tetap jadi hamba Allah. Jangan jadi hamba napa-napa, ulun qadar itu. Lawan pian merusak etikat. Nah hendak kemuliaan kah, hendak hamba jualan kah, apalagi hamba partai makinnya. Iyalah, jangan tetap menjadi Abdullah, hambanya Allah subhanahu wa ta'ala. InsyaAllah kita mungkin pengajian malam Senin dan malam Jumat lah. Lagi tak kena awal bulan. Di situ kan para kaul di Saumpul. Mudah-mudahan artinya nang ada rezekinya kawatulak. Nggih, mabeniat-niatai dulu mudahan diberi rezeki diluaskan oleh Allah Subhanahu wa taala berkat sidin tadi. Nggih punya kada kau babis bemobil, punya kada kau mobil bakandaraan, punya kada kau bakandaraan. Sudah hendak belayar kah? Nang nyaman tuh gulai umpat kawan je. Nah iya. Amin. Mudahan qabul lah nggih. Cuma ulun bapasan kena babila mudahan kan ulun kada tentu jauh panjang umur, pian kada tentu jauh panjang umur ya kalau nggih artinya nang sempat menamui haul kena bawa adab ke sana. Kita bilang orang soleh itu adab dibawa bukan ilmu. Salah. Kalau orang soleh itu rajanya ilmu sudah. Memberi supan, seorang mengandalkan pamannya bacaan Yasin, tapase sidin baca Yasin. Makhraj hurufnya taharat sidin tuh apa ilmu apa nang dibawa, adab dan akhlak nang dibawa. Bebacaan kakada kaduduk asal bisi adab. Khidmatur rijal sababul wisal ilal maulal mawali. Maka apabila orang hadir haul itu apa? 70.000 malaikat menggiringi, 70.000 malaikat umpat menggiringi dan mendoakan. Ya mensawat koler yoni sadang dan duduk sesaat saja di majlis walinya Allah Ta'ala umpama sekadar memecah telur maka lebih baik daripada 7 kali hidup, 7 kali umur dunia. Atau di dalam kalimat lain, lebih baik daripada beribadah seumur hidup. Kadang kayak 7 guru aja, harus hadir haul aja, mbahyang kadang mau jual. Ini lain urusannya, itu kewajiban ya kalau ini jangan disangkut-sangkut akan. Nang berdoain kewajiban tetap laksanakan, ini tambahannya, bonusnya. Nah nang mana kawa, nang kada kawa mendoakan juga. Jadi kawan berkat kawan nang tulak, artinya mendoakan. Berkat nang kada kawa tulak didoakan. Nah, mudahan kawa itu beratan. Jadi bawalah akhlak dan bawalah adab, maka kena insyaallah. Jadi masih ada malam Senin dan malam Jumat kita. Malam Jumat yang secara umum sekaligus kemungkinan besar akan pengumuman yaitu di majelis kita pada tanggal 6 hidup 26 Rajab Selasa malam Arba di bulan Februari kalau mungkin lah. Januari Februari mungkin insyaallah. Nah, kena jadi siapa yang hendak empat membuat mungkin ada 2 kali beredar, sisanya lagi nang bisi duit nambah. Ya kena insyaallah. Nah mudah-mudahan barataan sehat walafiat kamilah.
dan dosa seumur hidup diampuni Tuhan, terkhusus dosa umat abah kita diampuni Allah Ta'ala. Rezeki berataan diluasakan Tuhan, dibanyaki Tuhan memberi inang halal barokah, dan penuh daripada rezeki-rezeki itu penuh keberkahan, berkah hartanya, berkah rumah tangganya, berkah anak zuriatnya, berkah umurnya barataan, dan berkah hidup sampai kematinya. Mudahan dengan berkat majelis ilmu kita diberi ilmu yang bermanfaat oleh Allah, diberi amal yang diterima, dan diangkat seluruh penyakit zahir dan batin oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian dengan berkat majelis ini Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita yaitu semakin hari semakin ditambah oleh Allah Ta'ala, yaitu adalah mahabbah, yaitu cinta. Dan ketika kita mencintai Rasulullah dan mencintai Allah Ta'ala, dan Rasulullah dan Allah cinta kepada kita, itulah yang disebut ma'rifatullah. Orang ma'rifah itu mencintai dan dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudahan ditambah oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga kita barataan diwafatkan dalam keadaan husnul khatimah bi ghairi hisab ala tilka niyyah wa niyatin salihah hadratin nabiy al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah ya Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Allahumma ahyina bil iman, Allahumma ahyina bil iman wa amisna ma'al iman wa asna bi zumrati min ahlil iman bi rahmatika ya rahim ya rahman ya rahim ya rahman ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ij'alna ya Allah wa zurriyyatina min awliyaikal muttaqin wa min ibadikas salihin fadlan minka wa rahmah ya arhamar rahimin. Allahumma warzuqna hubbuka wa hubbu man yuhibbuka. Ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim. Sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Ampun maaf zahir batin, minta rela, minta reda dunia akhirah. Akhirul kalam wal afu minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Alhamdulillah, masyaallah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim.